Sen bunu hak ettin Dur dur. çocuk. Vay şimdi moruk. Bozduk olayları diyorsun. Hoppa. Lan sen niye gidiyorsun ya? Al bakalım. Ne? Gelme bozuka atarım ölür. Aynen atarsın. O kadar rezil ki olmadı. Lanet gelsin. Güzel deneme. Ya öğretelim oyunu. Denene bak bak. Lan Gördün mü bombayı lan? Oğlum. Görüyor musun Hayır. bombayı? Gel şimdi gel. Gel şimdi. Ah. Oha. heyecan. Abi neyini var oğlum? İyi vurdu valla. Lan. Çantayı görüyorum ekranda, sonra böyle bir ekran yan gidiyor. Böyle Ha. aynı. Ben müsaade ederim benim bazukam varken. Ne haber? Sana ne haber? Gel İyi, gel senden ben ne haber? göstereceğim sana. Gel gel. Aynen. Gel gel gel. Oğlum şeref yok. Gel gel. Şeref yok. Kaçma kaçma. Ne oldu? Alp. Bağırsaklarım Onun sesini ayrılır. kendin Dur de musun? açman Allah lazım. aşkına. Tırırt. Bir dakika. Armor çalırım. Çaldım. Gıcırı gıcırı Yukarı gıcırı nasıl gıcırı çıkıyor? gıcırı gıcırı tıkşşş. Tıkşşş. Oyda. Gıcırı gıcırı tıkşşş. Gıcırı gıcırı Gel gıcırı ultim tıkşşş. online gel gel. Gıcırı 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 katan artı 5'te tek atarım. Gıcırı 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 tıkşşş. Hop uzay bazuka. Gıcırı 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 tıkşşş. Abi. Iııı. Aa. Gıcırı gıcırı tıkşşş. Gördüm. Oğlum pistolle o kadar çaresizim ki. Böyle kötü Half-Life ya 12 vuruyor. Kafaya 36 ama. 3 vuruş GG. Gıcırı gıcırı dıkşş. Bazuka. Bomba. Lan. Gıcırı gıcırı gıcırı. Dıkşş dıkşş. Zıp çıktı. Gıcırı gıcırı. Dıkşş. Lan bu ne? Oha! Nasıl oldu? Gıcırı gıcırı dıkşş, Sen ne yaptın? dıkşş, Sen nasıl dıkşş, düştün? Beni nasıl vurdun? dıkşş. Ben kendimi nasıl vurdum? Zıp çıktı. Seni gördüm hemen böyle bir flik. Abi bir saniye bir şey deneyeceğiz. Zıp çıktı. Abi kendinden Abi. herif ya lol. Alo. Tыстın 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 Ananı tыстın tыстın. Ay, Eyvallah sağ eyvallah. olasın. Can Hoş dolduruyor geldin. can dolduruyor. Dıkşş. Abi atma. Lan bazuka şeyi bitmiş ya da Sasuke. Yalnız direneceksin geçmişim ben Gıcırı seni. gıcırı gıcırı gıcırı. Yıkacağım az kaldı yani. Dıkşş. Yakalarık. Bukş bomba. Bir tane daha bomba. Bir tane daha bomba. Kill çalıyor ya. Dıkşş. Zıp çık. Hayda. Zıp çık. Bu silah çok iyiymiş ya. Kullanmak da çok zor FPS ama. oyun tarihinin en iyisi ya bu. Dıkşş. Ben böcek atmak istiyorum abi. Aha. Gıcırı gıcırı. Dıkşş. Korkudan kendini öldürdü. Orada kendimi vurdum yemin ederim. Dıkşş. Yalnız oyunu satın aldığım gibi indi, çok ilginç. Hiç Half-Life öyle anlamadım. kolay. Akarı kokarı. Belki de Dıkşş. CS falan yüklü diye. Yok yok. Ya gel eğim vs gel. Alp sen bir ibnesin Alp. Alp. Ne diyorsun oğlum? O yolu niye kapattın yolu? Ağzını sim çıkamıyor. Dıkşş. Dıkşş. Havadan bir şey uçuyor ama anlamadım. Çıkamıyor. Ha, olmuş. Amına koyayım ekran patladı. Allah belanızı versin. Hep direncini açtı abi. Ben niye oraya çıkmaya Ben zannediyorum? niye sezemediysem. Hayır ya. Hayır abi Alp açtı yolları da kapamışmış. Gel al. İkimiz de birbirimizi. Birbirinizi vurmadınız. Birbirinizi öldürdünüz kendiniz yani. Oh. Güzeldi valla. Tıkış tıkış. Tehlikeli. Oh! O H1Z1 headshotları geliyor Alp'ten. Kaç Sana buradan ben- kaç. Anlaslı. Zıp çıktı. Ay! Dıkış. Beynime verdiler. Gıcırı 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 Nerede gıcırı. ya? Puu. Tak şak tak şak. Gıcırı Atma. gıcırı gıcırı Atma. gıcırı Aa gıcırı. vurdum, çok Puu. güzel vurdum. Ama ölmedi. Ben olsam ölmüştüm. Bazuka. Bazuka ne? Bazuka nasıl? Bazuka. Hop bazuka. Bazuka direkt kendi adıyla ses çıkarıyor. O yüzden adı Bazuka. Uçan oka. Boş bazuka ne abi? Uzay oku. Deneyelim bakalım.
Gıcırı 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 tıkış tıkış tıkış. Orgazm tadında. Zıptı çıktı mıydı o? Zıp çıktısı yaptım. Gıcırı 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 tıkış. Ölür Gıcırı müsün? gıcırı Eyvallah. gıcırı gıcırı Evet. tıkış tıkış tıkış. Sen istersin. Oha. Helal lan. Oha vurdun mu? Lan. Ulan bir EP'm Yes vardı be. ya. Abi helal O lan desen RP'yi devam almaz. Sektöre bırak abi. hoş Geldin. Guys, hoş geldin. 3 ay Abi olmuş. içine 3 bozuk ay. attın, ölür müsün? Eyvallah. Ortaklarıma Ben ayrıldım. çözdüm bu oyunu ya. Vallahi çözdüm. İkinciyim şu an. Pardon. Ulan Alp üçüncüyüm. geçti mi? Alp'i geçtiysen Alp'e yazıklar olsun. Yo beni geçemedi ki. Geçeceğim. Yalan atıyor. Geçeceğim, Çok geçeceğim. Ay lütfen, lütfen. Eyvallah. Hayır. Bak bak nasıl? Alnınıza koyayım sizin. Helal lan Diren. Kanka. Seni vurmayacağım hak ettin. Oha beni vurmayacaksın lan. Oğlum bu nasıl ödül lan? Gel buraya gel. Öyle kanka Gelme. Steam odaklı oynuyoruz. Yayıncı fokus. Abi indir Gelme şu gelme. silahları. İstemiyorum. Ay. İndirin silahlar. Bozuka. Silahlar susun. Ay. Fena. Ah Kaçtım. Ah. harcadım seni abi. Harbiden ayıp ettim. Hani Tamam dostum. gelecek şimdi. Abi. Ben de Selam. istiyorum onu ya. Abi Kendi öldür. Abi o silahı nasıl kendini öldürebiliyorsun ya? Çok büyük yetenek yakından sende. vuruyor ya. Al bakalım ağzına. Bombayı yani yanlış anladım. Abi yemin ederim içine attım ya. Direncan ne yapıyorsun Direncan? Hepinizden abi. Alayınızdan tek. İyi ses kastın. Neredesin? Hop. Burada. Ya. Vurdum ama değil mi Bozuka öyle? Vurmuş olmam lazım. Abi. Alo Alp. Efendim. Kanka bence şimdi teamfight başlasın ya. Anons'u yenebilirsin. Değil mi? Bence de yenebiliriz kanka. Ama sen Hadi at. Aman. Lan bot. Geber. Sağ tıkı yokmuş ya. Yok yok onu yerden alman gerekiyor. Ha. Hatta yerden İngiliz gerekiyor. Diren yapma Diren. Vururum bak. Vuruyorsun zaten push. Vururum bak falan diyor böyle yalanla. Ölmemek için böyle it gibi ölmemek için. Şşş çaktırma çaktırma. Gel buraya Böyle gel. İt gibi falan değil mi? Havada vururum ha. Oyun sesi Hav fazla hav mı? hav. Oy. Ya. Sonunda ya. Geber. Allah sonunda yeter artık. Yokum Ne ki oldu? orada. Yokum ki orada. Yokum gelir. İki mi kaldı? Biliyor musun? Hayır abi. Evet işte bu. Çünkü İşte. aşağıdan 2 tane 15'lik şey aldım. 32'm var şu an. Jetpack'ler ne işe yarıyor odadan aldığınız? Ulan Uzun atlıyorsun onunla Jetpack'ler zıplayıp bir şey eğilince. odadan Uzun aldığınız. atıyorsun. Abi O yüzüme gitti. öylesine cibil yaptım ve alnosu vurdum. Ulan var ya çok mutlu adam. Yar taşsana. Abi en sevdiğim şeyi aldım öldüm ya. Abi